Godmorgen. Ullumi marlunngorneq 21. maj. Taava eqqarsarlunga ullumi vloggerniarlunga. Paniga maanna nerinerani uanga børnehaveliaannissaanut ullorlu ingerlanissaanut pikitsiga. Taava ja. Aallaqqaammut øjencremitsiga. Una Ole Henrikseniminngaanneersoq Banana Bright Eye Cream atorlugu. Taava maanna creme ulluinnarni atortagara Look Fantastic Beauty Boximik tikitseerutiginikuusara, Hello Fab Coconut Skin Smoothie Priming Moisturizer. Tissavara qillalaartortaqalaarpoq, nungugaluarpoq, iluareqaara. Taava ja, pinnersarneq aallartissuakatsinna. Una uninngatileriarlugu taava kiinara sprayissavara uuminnga. Makeup Revolutioniminngaanniit Coffee and Energizing Essence Spray. Ippassaq tikitseerutigigakku, ippassaq misilippara kisianni ataasiaannaq misiliinnarlugu oqaatigisinnaaginnakku qanoq iginerlugu kisianni tipaaginngilaq. Taava aana aappaa aamma tikitseerutigisara Revolution aamma tassanngaanniit Hyaluronic Hydrating Essence Spray. Taanna ullup ingerlanerani aamma misilikkumaarpara. Taava ja. Taava pinnersassinga uanga imannak isikkoqarsinnarlunga. Imannak. Taava imannak isikkoqalerlunga. Ja. Qallukka aallarteqqaassuakka. Portusilaariarlusi. Paniga isiginnaarujoortoq. Nipilersuitaa tusaagaluarutsigu. Ippassaanili una atornikuuara Maybelline Tattoo Brow Long Lasting Tint. Linkia taanna iliumaarpara imminnikuuara, uangaagunanngilaq kisianni, Torra Fashion Nuummi Facebook-sidani ilinikuuaat una atoriga. Taava ja. Maanna ullup aappassaajugami katangaasalerpoq. Kisianni qallukka maanna aaqqikkaangakkit sukkanerilluni. Taava qallunullu atussavara una Brow Wiz Anastasiaminngaanneersoq. Taava pinnersarnermi piareerpat Anastasia Clear Brow Gel aamma atussavara. Concealerip nuunniagara maanna atukilaartorujuuara una Laura Mercier Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer. Nunguttariaqalerami. Imaaritileraluarpoq. Kisianni atorluarusukkakku. Taava qaammarsarniarlugu una qeqqa. Una Makeup Revolution Conceal and Define C7 atussavara. Aamma nungulerpoq una. Kisianni allat ammarneqanngitsut pigivara. Nungoqqaarusukkakku una. Palernerulaariarama atortaraluarukku isima ataanut kisianni C7 una qaamavallaalaalerami taava C8 atortarpara concealeritut. Laura Mercier nungoreeriarukku uterfigeqqinniarlugit taakku. Taava kiinara settissavara imaluunniit concealerfik isima ataa settilaassavakka una Stay Matte Powderi Rimmel Londoniminngaanniit atorlugu transparent. Taava kiinara bronzissavara una Marc Jacobs Omega Bronze Fantastic atorlugu. Singersaat ulluinnarni atortapaannagara Hourglassiminngaanneersoq Mood Exposure Ambient Lighting Blush. Highlightitullu Dose of Colorminngaanniit Desi Katy collaberlutik sanaavat Fuego. Mascaratullu atussavara Maybellineminngaanneersoq Snapscara. Sådan. Ja, pinnersarneq piareerpoq, aneriaannanngipajaarpugut. Aana uani. Atisakka ullumi. Silanillu kujuttorsuummat. Oqorsimaarnissaq pisariaqarpoq. Ja. Paniga børnehaveliaatilaariarlugu takoqqikkumaarpugut. Paniga puuteqqammerpara maanna angerlaqqammisinga. Neriniarpunga rundstykke. Æblejuice. Taava nerilaariarlunga. Ja, takiumaarparput suniarnerlunga. Opgave, eksamensopgave, qivialaareriarakku, taava illit iluulerisamaarpunga, taava aajuku siulliit suliassakka. Persertussaavakka, kisianni, ja. Aallartiinnariarlanga. Sukkalitillugu ingerlakkumaarpara pikkunaaginnginnerussorsi. Suliaqarujoortoq. Ja, maanna qassit tiimerpaaliuk ingerlareerunarpoq kingullermik vloggeramali. Illit iluulereerama tassami eqqivinngilanga. Eqqinngilara eqiagisarikkit. Kisianni sinnera suliaripput. Taava maanna alianaarujoorlunga Jaclyn Hill siornatigut posternikuusaa YouTubeminnut isiginnaartaqattaarujoorikka. Taava ja, alianaarujoortaqattaarpugut, takoreernikuugaluarlunga ila takoqqittarakkit, taava teknikki taanna ilinniaqqittarlugit taakkua. Soorlu puernikuusat. Ingammik kingullertigut pinnersaraangama pinnersartariaaseq taanna naqqinnaaq atuinnaavilertortarakku produktillu taakku uteqattaaginnaavillugit. Taava ja, allanngortoqartariaqalermat misigisimagama pikkunaanngilerakku. Taava ja, YouTubeillattaavunga. Taava kaffiserujoor. Maanna atuarfinni tiimeqarunaarnikuuvunga, taamaallaat eksameni pingasut amigaatigalugit. Taava eksamenimut allanneq aallartippoq aasiit. Taava ja, taamaammat uploaderivallaanngilara kingullertigut aamma fokuseqarfigilaarusullugu. Taava maanna eqqarsarlunga ullumikkut eqqissinerullugu periarama taakku vloggilaarusullugu. Taava ja. Inerput allanngulaarnikuuvoq, naluara takorusussanerlugu kisianni ingammik pinnersartarfiga taanna ini, kollegiamiikkatta. Taava ini. Ja, nerisarput uani, taava uani neqivia. Taava sofataarnikuuvoq, atsit aaqqittussaavagut, maanna ukua nivinngasikkallaannarpagut tassani. Taava sofa. Akisut tukalaaraluarput. Kisianni ingilaq. Taava gulvtæppitaarnikuuvugut. Taava una TV-bordi. Fjernsynerli. Taanna pinnersartarfiga, palimmat pinnersartarfia. Neringersoraangama taanna. Nuannarisarami itsiarujoorluni tassani nujannilinni illaarujoorluni taava uani. Taava reolitaarpunga. Ja, suli inissivinngilaq kisianni inissikkiartuaarujoorpoq. Taava plantitigut uunga ileeqarnikuuakka seqinermut qinngeqqatinneqarnerissammata. Ja, una ingerlarsersuarpoq. Karmamik ateqarpoq taanna. Taava taqqarsiit. Panimmat biili. Taava ja, inerput sammillattaarujoorpara kingullertigut. Ilallattaarujoorlugu arlaat pisiassat. Imaluunniit arlaat annikitsuaqqamik ilallattaallugit. Iluarpoq, paasigatsigu tassami inisseriarmat kandidat ingerlannialerlugu paatsit nalugatsigu kollegiamiiginnarniarnerluta tamaani imaluunniit qanoq iliseqarniarnersoq naleriaratsigit pitsangilluta periatta. Taava ingerlaqqinniarlunga inisseriarmat taanna maaniikkallarniarluta suli ilinniarninni. Taava ja, alloriarneq taanna tigisimavarput angerlarsimaffiminngorpalaartinneriniarlugu utaqqiisaasuinnaanani kollegiat. Taava ja, ileqqaallattorujuuvoq soorlu comfyutinniarsarivarput soorlu. Qanoq eqqissisimaarfigisinnaasoq soorlu. Maanna atortorujuuvarput ullup ingerlanerani ullut tamaasa aakkalu kisianni gulvtæppemik innarujoorsoq. Sofabord peeriarlunga gulvtæppemik tamatta innaqaluta. Taava soorlu. eqqaporujuk, eqqissisimarujuk, Luna pinngooqatigerujuk soorlu taamanna. Taava ja, sila kitsakkiartavaarujoor malinneqarpoq ilaa taanna aamma. Taava ja. Eksameni ukua isumagereeriarpata frititsiga sommerferie pisariaqartittorujuullunga misigisimavunga. Bachelorili opgaveliaraq piareeqqammiinnarlugu. Piareeqqammiusaannarlugu taava kandidatimik ingerlaqqiinnarama. Taava juleferiarnanga imannak. Taava septembarip aallarteqqinnissanni tiimeqaqqilernitta taakkua utaqqerujoorlugit. Qiasorujussuuvoq. Taava YouTubemi piffissaqarsavaatsigit taakkunani. Taava nuannissalluni aasaanerani vloggerlunitsa aamma. Taava, ja. Nalliuttuulerpunga aamma. Qaammat tulliani pani pingasiliisseq pissanganaq. Sorpassuit pilersaarutigilaaratsigu tassami nalliinnerani ulloq taanna. Taava, ja. Ulluinnarani suniarnerpugut kisianni qanittumik panip aatsoorput. Taava angerlarsimarujoor. Arlaannik susoqassappat maloqaasissaqaqqikkuma uteqqikkumaarpunga. Unnussinnera susassaqarpallaarpasinnginnatta. Erninnguaq ataatsimiigiarpara Luna børnehavianut, Luna asinippoq. Børnehavelernini imaqanaarami nuannarersavaarlugu angisuut akornanniilerluni qasujaartalernikuugami. Maanna 18.05 sinilereerpoq. Taava ja. Eqqissisimaarujussuarmik. Ja. Vloggi tulliani imaluunniit video tulliani postingani takujumaarpugut. Qujanaq isiginnaaravit. Neriuppunga ajorinngikkit imaqarpallaanngikkaluartoq ullumi ulloq. Takutilaariga taamannak. Ja. Arlaannik apeqqutissaqaravit, imaluunniit arlaannik takusaqarusukkuit qalipaat pinnersarneq imaluunniit arlaannik kommentarimi allassinnaavutit imaluunniit Facebook-sideni Kage Korn, tamarmik Kage Korniipput, Instagrammi Kage Korni, Facebook-sidera Kage Korni, YouTubera Kage Korni, Kage Korniinnaavipput, allassinnaavutit taava filmileqqilerama akiumaarpakka. Imaluunniit privatiinneripput arlaannik suppat allassinnaavutit taamannak taava toqqaannartumik akissaraluarpunga. Eqqaaqqilaarusuppara privatimi Facebookinni, allagarsallugu pinnersaatinik tunngasunik YouTubemi tunngasunik. Iluarivallaarnerpara immikkoortikkakkit, Facebook-sideqariarama, Kage Korn tassani allassinnaavusi, ja. Tulliani takujumaarpugut. Bye.